Já, ég fór austur helgina og það var Stefán Kamli bara dáinn. Já, hann gælt þess. Nei, ég var að segja hann var í dáinn. Já, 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 hann nú alltaf reis gallir. Eru þið alltaf að ná í mig svo eftir vinnu í dag? Já, einmitt, það rétt. Eru alltaf að ná í mig? Já, já, Steppi Gamli hefur nú alltaf verið hress. Ég var að spurja þig. Manstu hvað var oft gaman þegar vorum litlir. Já, já, ætlar að ná í mig. Við vorum að leika okkur, manstu. Maðurinn sem hlustaði aldrei á það sem aðri sögðu fluttur allan sólarhringin á útvarpsstöðinni þinni. Æ, ég þá farin. Hún hlustar aldrei á neitt sem að segir. Steppi Gamli, alltaf sprækur. Hann á fyrir að vera 100 ára, maður.